everyone, jotono haino hai ani YouTube channel o lamsogo. Hinkhe norok bai malainani haino hai leri thangjaokha. Sorry, sorry. Hinkhe o vlog wngkha thanai 2nd January ni. Hinkhe abono tabuk se norokno ma phunuk sio. So nai tongdi. Hinkhe kaisa uanama singsa incident wng thangkha. Hinkhe abo norok bai share khainai. Norokno bo phunuknai o uanama singsa tamo. Hinkhe norok nai tongdi. Chwng ekdom uanajak. Norokno bo phunuknai abo tamo. Nai tongdi. Abo wngkha. Nahade, abo thangkha ni bwkhwnai biyang thangkha. Ai. Nukha da norok, twma incident wng thangkha, pura obak jonok, unexpected. कैसे हुआ? कहाँ से हुआ? कैसे हुआ? Pura bura tongmani siklang thangkha. Chwrai se. Chwrai de, chwrai sing thang sio. Comments khai sabai de, bahai ma tongkha bini. Comments de, comments. Comments. Chajak khe like rwdi tong sari ta. Chajak khe. Bini hairstyle tabuk new hairstyle chajak khe like rwdi. Call khai, I love you sari. Ai. Ye to. Khunju bondo khai. Chwla ko chwla, I love you dada hin sata. Hinkhe. Kok kwrwi. Bosor kwtalni bini bwkhwnai tiyak khaibo, je pap khaibo. Mwkhwna sraliya na, bono swrwngwi nai naiya tongo. Hinkhe tai kaisa tini ni belai khe special abo wngkha chini Mister Jadab, chini takhuk Jadab, norokni dada Jadab ni birthday. Hinkhe chwng bono surprise rwnani thanglai tongo. Nwng bono call khaikha? Khaijak. Oh, incoming call kwrwi. Ha? Incoming call. Oh, kopal. Incoming call kwrwi phone bono call khai maya jong. Thanglai lo tongo lo. Boni girlfriend bo bai malai tongo sima se. Thik a, made ni nogo. Girlfriend. Ke abo tamnai Jadab tongo tabuk Khumulwngo. Chwng tabuk Khumulwngo thang tongo. Bo Khumulwngo boys hostel o tongo. Khumulwngni music college o porio bo. Amo khe chwng tabuk hostel phaising thang tongo. Hinkhe norok swkang hapdi do, norok hapdi nai. Bono gari tikhai nai. Chwng gari tongnai. Hostel gana sok paikha. Oro hostel bini. Chwng oro wait khai. Jadab ni cake, Mister Jadab. Oh, cherry bono simjar nai to. Boni cake, chwng nai. Tabuk chwng phaiman se kus kwrwi o mwnwi sa Agartala thangjak. Bon tabuk recharge khainai se chwng call ma khainai aswk. Mane flop ho gaya pura. Surprise planning flop ho gaya. Recharge khaigra akon bono swkang recharge khainai. Boni incoming call se kwrwi. Recharge paijak. Ha, chwng surprise rwkha. Chwngno se ulta surprise rwno se. Si, si, si. Agartala thang tongo. A mwnwi sono cake rw rwna bagwi se. Hinkhe chini surprise pura flop thangkha. Thangkha hinkhe bo chini surprise flop khaimani bono saja rwnai chwng punishment rwnai. Hai da? Khna, khna kha di. Mum rok joto khai pai se. Hai rarna hai ke talang di hum se kita rok surprise. Chwng tabuk bara o phaisa. Bara o Jadab achugwi tongkha. Maya momota kwrwi kha chini sago tabuk. Nono maya khlai. Chwng aswk surprise rwna thangmani. Da, he. Na. Boni punishment. Chini birthday boy chwngno abo surprise flop khaimani bukta no markha, tamo khe cake raro sinai lengmani. Happy birthday. Birth. Happy. Short. Order. O, sai ta khable. Birthday to you. Happy birthday to you. Da, narang gyan gyan. Re, re, cut khai de. Oh, ai sini cut khai de. Oh. Happy birthday to you. Birthday Jadab. Kesa, kesa. Tabuk. Ano botok khe khulumdi. Ebar khulumya. Khumsokmo. Oi. Hamde. Sut buddhi phaijade. Jonmo dino. Bhai. Ano bwkha bai khulumde. Bwkha bai de. Bwkha bai khulumde. Ma bwkha bai khulum. Yang, yang. Tamo khulum. Ano de, ano pura o surjo namaskar khai de bol khogwi ate. Dandavat pranam. Agre khulum. Asta ma ashirbad rwkha nung khe. Ma, nang de, nang tong de, nang tong de. Hello, chwng thang sinai. Norok loss wngkha. Chini nogo mami song sa de. Loss wngkha petrol. Iko mo se sante ra. Ano. Ang se ulta no surprise na phai oro. Mara jana neka. Am jari sikang surprise na phano sungna le nango. Phaine phaya. Hai ya ala da ko. Sabni phone switch off abo iko. Incoming. Incoming sabni phone. Ege sabo call receive khaiya. Ang to gosi jana taya. Ang khaijak. Surprise ale tile expose khani famous.